Nous sommes les patates, nous aimons les pâtes. On fait jamais dodo, car on a peur de finir en frites McDo. Je malade en claquettes chaussettes, je crois que j'ai perdu la tête. Je vais arrêter de chanter, sinon je vais finir en raclette. En raclette. Patata patata, une patate patata. Moi je suis un psychopathe. Je fais des purées avec mes amis décédés. J'ai trop hâte de les manger.